Dok, kenapa ya kalau habis makan perutnya mual dan jadi batuk harsana? Mual, tentu ada hipersekresi asam lambung. Batuk, kemudian si sekresi asam lambung karena berlebihan anggap ke atas. Kemudian akan terhisap oleh paru-paru dan menyebabkan sensasi batuk. Di mana terjadi hipersekresi akan diikuti keluaran gas yang berlebihan. Itu hal yang lumrah karena asam lambung dari dua gas, hidrogen dan yang larut air. Jadilah larutan akuatik lah asam lambung. Duanya adalah gas. Ketika hipersekresi berlebihan, maka biasanya akan diikuti dengan gas yang berlebihan, akan meluap ke atas, meluap sampai LPR, kemudian terhisap oleh paru-paru. Akibatnya menstimulasi terjadinya refleks batuk.